Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu ba governu no prezidente autoridade munisípiu sira atu kontrola komunidade sira ne'ebé fa'an hotu natar hodi harii uma. Ita haree mós katak konstrusaun estrada komesa la'o maka'as to'o iha baze. Entaun, natar fatin sira ne'ebé maka iha estrada ninin, liuliu iha estrada prinsipál sira, komunidade sira komesa fa'an. I agora daudaun halo mós konstrusaun uma, halo mós konstrusaun fatin ba negósiu sira. Ida-ne'e ha'u-nia preokupasaun tanba iha parte ida, governu halo daudaun konstrusaun ba irrigasaun sira, mas iha parte seluk komunidade komesa fa'an sira-nia natar, natar sira ne'ebé maka produtivu tebes. Karik, karus distintus deputadu sira ne'ebé mak husi Bobonaro oan sira, ita haree husi ita-nia soso ne'ebé mak tama ba iha holsa, iha ne'ebá ne'e komesa ema harii uma. I iha mós, iha natar fatin ne'ebé mak iha Ramaskora, ne'e natar fatin ida ne'ebé maka koñesidu i tinan-tinan fó ninia produtu ida ne'ebé maka hare ne'ebé maka aas, maibé agora komesa ema halo uma iha ne'ebá.